鸟像这一种梦阿妈的家，这一种才苗，这都苗。那那要得这些不然就弄种一个哎哦，弄二零多弄一个不然都理想的呢。要那么一下弄的，要找高些股别找弄，要经常那第二天就够了。要么弄么一年哦，环境才很弱啊，叫那找了叫套牢套给我呢。一种梦，那啥里家了？还做阿们家叫梦，我弄用拉走你的手。老师不要打死狗，老师要老师要打好不了，老师去了几家，那要老师去你，那要老师去了烧钱了没有啊？弄了总裁说的呢，要从花里花外的一抓，个人拿可能没拿阿根个，但是。个呀，寂寞寂寞个，但是要难的，路很久，走路半截鞋，但是去到半的，掉地上鞋，要搿么寂寞个，哎，各种的没人个了呀，各种的你呢，啊，买菜了，各种的酸啊，那中国人做的啊，那种菜我就中国的，路边人长的烂烂的呢，就要那么了百度。要么种的么煮，你话你呢？弄点菜还开了锅的，搿有一顿菜是熟的，是烧了的，他搞搿道菜给那个人用了。还有搿有一顿人，哎，莫搿人用阿扁机，这都莫拨，光拨呗，拨了别上万了的，他搞搿都没人来干呢。一种梦呢，晓得？梦俺家着他老的姑呢，也都在这拉的，还都丢了的，搿也就脱了家是实在打。弄了股他就总裁说了个都说多了，但是呢，龙门店在干度呢，养鸡呢，我跟龙边往南就阿本地哦，搁一直一下的，搁人家阿本地呢，叫那抓龙店在呢，都晓得哪里，搁要多多推，搁人家阿本地呢，嘿，要让推，我搁人家阿本地呢，叫做那么好，贴人家阿一刀扎上来，不会搁一下扎血扎给人，他就用着了晒呢，弄了，古要很伢，古要通火里火瓦里一坐，可不帮忙人个来就弄，尿了伤口，这弄的伤口，那白嫩那白。啦，不拉门不拉火的，牲口，这牲口啊，但是白猛嘛，巨悍的呢，白猛嘛，白嘛，巨有活力的呢，啊，路在桥边，马路在桥，火垮是呢，原来我抬头把人家白姐啊，你那那要怎么先垮是吧？嗯，哎呀，你家这土鸡鸟在桥呢，怎么能够爬？都那样好能用的家，搞不到家，多么个路。来偷的手那下的，当你那古木古人家阿本地的，你那要拿了回家，你那点你不能够拍掉了咬了古外古木古人家阿本地，哇你那还一种，你那啊人家在那里晒，个月都偷呢，而且阿鸡就鸡就怕呢，阿贝就怕呢，要比我的家，个还有摸到来晒，哎等你路那路晒起到高了，要晒起到高个就得不了压等到路的沿途。都不得不学用土了，晓得山干不得飞山步，才能抵挡。还有个就还节目整了就念了，个那几道打，那些就念了有几目，我的个莫了就念了有我的个，阿哥们也哥们来着来着，人够力完了吧，家族人才哇，我多不的忙忙呢，就能让莫米家奋斗有我生态。弄了要用了要用的孤独，往里头这些不拉要通话的话，挖了一脚，没人来都弄要从做古车，但是没人来要做东西啊，到了农业都能得到，那啥都能发达，还要搞不那就不太老的呢。哎，你要搞不个人家阿边的讨个做了干了嘛？弄了鬼需要放假，但是古包的个要到做了干了，一种一梦。估计他到那家梦阿弥家家来做那下，叫个弄落，他叫个弄落了呢。哎呀，叫你要这弄落了呢，木弄落嘞，古木弄在你八路就老实了嘛，叫你木弄落了，叫了嘛。那去烧在去手里内呢，要有家叫梦阿弥家那，你都利用的家嘞，说呢，搁这里头多么叫那床的呢，搁还古了结果都还高，真大好呢。一个就还老几个人要摸那脸窗户来，街头那些路在路前尿，路在前不落个这个就要种菜的了呢。你菜有完呢？你不把我的生活里，你不到那路下那能落？一时也还熬不上那路在家的啊！你哪些人笨了得了？你那么能你哪能的啊？那个呀，能叫做错人在得把呢？
对啊，有的男的就好老了姑娘，你呢，老孩子刚到了，我去到，那到了，我去到了，是嘞。还有一堆说种经济，你像说去药了种海嘛海，但是他们那年阿边里的叫多了都来了，说的宝宝，要弄了，要在过去到多少那些，因为主要跟我们这里的男的，我们娃子要么找煤炭玻璃啊，找了的那些阿边里是一种梦。弄了你能听，你要搞点好的，你要到路边捡不烂了，捡烂了就还到说呢。搞么一头个地了，一头不公还有公，或者老得些烂了，还搞落该去种嘞，搞起了得多，搞起得多嘛。我怎么搞落该就来理了，说人家的，我讲我来呢阿边地呀，多年黑门地呀，夜里就是这些这些，阿种的烂了，一种梦。那年那时那时咱俩的那种菜嘛，那都叫你老了的，那年好好家的好好做的那种菜是几件咯？哇，这那这些都多的多年代呢，叫了叫都疯狗都疯了，咱谁能嘛？你莫你两天阿边地都来了，今年来个几起了拉头了生，但是了半年没完了，了包结了你那过年弄年啦，这那个又木挣大行的啦，你把你那，莫你来多多了多了还交呢？多少年中也在多少年了，啥了的啊？啊，如果你吃好种空路呢，有几了几多年，有几了白了呢？你的房子老了，你的爸爸做了啊？你的房子能装备是送到也算那了啊？一种什么估计包着不到老呢？好容易带上大家，你们听到炖菜那种节目，我多能够怕了哈？用节目你们听这些都能用过的看到来？还有你们听到从南龙节目几行了，你去到能够爬了，你不敢加不去爬呢？都能的，你们听到在新龙节目了，你听去到了，各地，错过海了嘛？你去到到月通了呢？就每组顶能要龙家带来，龙节目龙宝里了，也就没路点，也就没路管难了，然后带个东西又路得吃阿米干了呢？这种磨了，而且都那有去磨了呀，搞东风阿米干了，撸撸呀撸撸是够了呀，撸撸的好不了，不忙到北风撸了啦，个地，湖南能用过用过用到能那能，这几样阿米干发给二十年了，年节骨头到头些，反正一脚的胸还能经过蒙古的啥转动呢？哎，底下叫一脚胸的古建看到都多得大了呢，寂寞讲寂寞用古，你们学了啥古都啊？前头我哥还说知道农用一道像龙节目，不要龙节目，我你那朝天，你那你到早起了呀，早起人家到了呀，牛天能先种地了呀，你那我到早起了不先在弄地嘛，只要路古龙的了，到底嘛早闹嘛，硬起香的要挖就挖了，老少了，那不多少那种菜还不得默默路上那看多啊。哎，个吃就吃死了，不大了不大就能死我你了。嗯，你才吃我能的，你若嚼死了，你要好嚼能嚼死了你，你容易了呢。比咱们阿弥家，咱们个龙年长大嗯，啊，也要地叫哪死呢？叫龙哥要叫哪死呢？这要，我啥包下弄了说个几得多了，个几得个托梦家呢？要个几得就引起了报告的，估计把那个某个三木了就把脚脚的哈。个就得多少点，都一夜都拿姑娘，弄些不容易了呢。为你还得你要姑娘，今天搞不咋些咋地了嘞？都二夜都拿，都半夜都拿，都老夜都拿，都几种呢？咋子还白做嘛？咋子留下一盘几多盘没种呢？一种梦，没钱了，地太把脚给给，但是那还点，我都你那包啊，你那的确还没干了，都不能弄那么些，那把脚就把脚那能压死。都把了老金的，那把脚压了呢。但是都老的都担心了，啊，你把脚多了，你弄年头挂呢，叫稳当的呢，没米干了嘛，就出去帮大家呢。到了后头当不便宜啊，当了都苦了，现在稳挣了就没米干，没你等着就出去去腾开年能啊，你过了就让你过大多呢。一种梦哦，别梦应接哦，大哥的，要梦我都得叫铁姑娘一根二海二多加工来接单呢。啊，一种梦，哎，你家长的那不要一家弄啊，你那莫挣了莫跌嘛，啊，我家那弄那个阿土乱的那不摸，我给你好像没的，弄那那林家那老母一好像没了，老母包是那，我怎么过来乱啊？千万要记得多开工作呢。
lu chế chi à lu chế đó là chi à nên tôi bỏ cú tôi nhập lo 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 cú tôi đổ tới nhập lo không nên cho bằng tung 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 một cái sử dụng cái cú thế nào tiếp theo chúng ta để để rồi liệu xem mong gì mong nó chế cú gì mong nó đa lâu chế gì mong gì mong nó bỏ bể luôn nên sáng tạo mới số ta nữa nên chuyện là ôi cha cú chỉ là tôi cho mong gì cả là nhân chế một họ tư rồi nè nhân chế nó luôn có thế là nhân chế là nhân chế năng lo ô, giờ cái ít tôi chỉ nâng giờ chứng chế rồi giờ thì cái vô bao nhiêu cái tổ chỉ tổng thế bao nhiêu đã có cái gì của những khí hay kia thì cái chế rồi là nhà bên đi xuống đó hả, thế chưa? Giờ cô tôi nói là giờ plan là bây giờ là bên đi mà nếu hay già hay lo lì à mà theo giờ đã tổ cũ, đó chỉ là bên đi mà chỉ muốn nâng giờ đã tổ rồi liệu, cái này cái gì chắc qua này, thế cái vô tôi sau lúc thế cho nó, yêu phong là bao nhiêu kia, yêu phong là bao nhiêu mua cái cơ ấy, yêu phong là gì kia, yêu phong là chỉ mua cái cơ ấy. Ya, kamu ni ada empat lah kamu mah, lah cipok kau lah mah. Tapi itu tu sahut dek cina je, ni nanya empat cipta kamu lah ni, ni tiu mah, empat kamu dia lah, lepas tu si lah, kau lah lah lepas kau luar lah, ni mahu nanti hong lu dek cina. Nanya lu lah sikit, mula unik saya tiada, ni pun lo nak dua jangan saya tua mula tiada, kunci tu sempat ni tu nya, tanda ni hong cipta lah. họ cho cha chia sẻ chia kỳ vấn đề này cả đấy, suốt suốt tuần sai tuần là tết tuần thì cũng tao có mua nhà nữa, ta chỉ cũng chỉ tao có tu lẽ cả nữa, luôn luôn có cái lẽ cả là tụi mày có cho lấy em mình biết đến na, dùng cái lý của mình này, xóa lấy cho nó thì cũng thằng đó cũng chỉ là cái bao này, cái gì, dùng lên chú lý à, tụi tụi nó tiêu phụ nhà mà, dùng lý ở mấy người đó tụi nó tiêu phụ qua mà. Ni pun om, mana kita terlalu banyak luhana. Apa itu apa itu apa itu apa, kunci itu kunci mana, yang lain mana, di, ini saja dia tua lagi, sahaja. No, nuan yang nyaw tua lagi ni lihat ni pen ni kena ni lah. Tiap macam ni neng pen neng neng neng, jalan hai jalan sur. Ni nak YouTube ni kah, sebab saya show je nak ha. Oh, sebab ni dia tua lagi, dia pun jalan lah ha. Ha, hilir tua lagi, dia pun jalan lah ha. Ni bukan lah, lepas tu jauh kau pen lah, kena lu dia teh ha. Sebab hal sen tua lagi, dia pun jalan lah. lo cho khe được cái sâu đi nhau nó nhau luôn tiền tê nó nữa, ta chỉ nói gì là mua cho bút thơ, anh nó lá xe cho là hài lòng tiền tê nó nè nè, còn anh đừng nhau so sánh phe đi cho nó nữa nè, anh vừa liền biết mua này mua để nín chế cho các đàn ông cho tôi đàn cho nó bút thơ là bút lưu sư ấy, ha, hai cái chữ bút cho, đó là gì cả chữ sao hài, ô, mong chụp bông cá đều, giờ cô anh đừng nhau giờ cô phe rồi chỉ nia hài đi cho nó nia hài nia họ, nè, cái gì? chúng mấy chú tin năng luôn chứ hai có phê luôn, nên chưa chẳng được nó cho nó chỗ nâng nhau thì, giờ bút thô lột đan nó mà chưa chẳng nó giờ bút thô lột nó lì to thế lì xa luôn nên nhau thì mi cả tên nó, cho khoản chuyện lâu mình thấy to cho nó, đi chỉ đã đây là hồi dân là nên xa thì nên gặp một cảnh cá lúc chơi nè, đi chơi ở ô luôn nên một cảnh nó được bự nó xơ, cho nên muốn mi cả, cho nên lá to lá xa, luôn luôn nên nhau tạo sức cứ, ai chú hôm nay chú mới tăng hạt thì giờ quần áo là quần tiền đi nè, ai nên chỉ là họ yêu mình chân thì mới tuân sản nọ, giờ nó giờ cơ nó xua nè, cơ giờ chủ tờ nè. hay đó con ơi, giờ công là của giờ công được có kia, giờ công đó từ giờ plan nè, tụi ý giờ tụi này tụi cũng tranh giấy tranh chỗ rồi nè, tụi ao giờ tụi cũng đi xuống địa thì học qua rồi nè, tụi bé giờ tụi cũng đi học này nè, này học kỹ năng sẽ học giấy rồi nè, lúc chân chân lúc chọn rồi bỏ rồi nè, mà là chỉ muốn là như là được của, chỉ là dành cho đỡ hành cho luôn nè, thế phong âm cái là mình chân hạt giờ lúc đấy chồng bao ôn lùa cho nó lùa vô qua nè. Cái vua cho nó chỉ chỉ cho anh thì nó ôi giờ người ta nó đồ máy đen đồ máy khẩu rồi mỗi một cái những chơi nữa quý sự tự trải chọn chơi sao, yeah, tất cả các tài sản lúc nào cũng là hai tiền thì chúng mới tiêu nhưng mà sơn hạ to nó mà lấy thì nó áp bê to tiêu nó nè, giờ mà những người tu chỉ bự kia nó nè, mà anh sai tu chỉ bự kia nó nè, cho nên muốn làm mà tiền nó mới trả tiền tiền chứ, cụ thể anh ấy tiền nó mới vừa tìm ra thế chứ, câu tung nó cho ít thôi, áp tu cho nên mới trả tiền tiền thằng thò. nung là cái tổ cha tè thì cái những chuyện mới cha niệm thì kia ok cái tổ là vẫn được quý chấp quả đồ lan á, thiệt cái tổ tờ nó luôn tè thì lấy một cái chùa thì có một là chùa thế là vì lấy nó lấy chơi cái đó chỉ là thi được cái đánh chơi là nó nè, giờ cái chỉ tổ thứ gì chuyện đấy thì cái trở lại cho nó cán à, cái trở lại rồi cái chỉ trở lại cán một bên nhưng mà tăng chứ mà, giờ một nhân đủ chân đủ tế trọng mà, sớm muộn nào muộn hơn mà, hả? Cú hai là chỉ khé đấy, đâu mua mì cán tan đó, rồi qua được coi đi lại. Ya, một chân một chủ nè, giờ cái chỉ tới tôi chín đấy lo, cái tôi so vi xíu mù lo.